السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديث يرجم ربي خنا كان مبوجي سخنا مي ولين هذا جيفنو. حديث أبا هريرة وديس خيسا بياتو يرجم ربي نبي محمد نجيا في رحمني سان الرهاجراتو. قلقل خيسا خني بيلتي أكانت تلقاهمو منابهن. هنا إسا خيسا وانياتو خني هنجراتن. وسما قند الله خيسا دبرو أبو بكر الصديق أركان. يا أبا بكر yeroo galgalaa kanaan maal alaagoota je'een Abuu Bakriis yaa ergamaa Rabbii beela malee wanni biraa kan manaana baase takka illee hin jirtu je'een ergamaan Rabbiitis atis beelumaatu si baase yaa Abaa Bakri je'eenii eegasii waliin deemuu jalqaban osuma nama isaan nyaachisu barbaadaa jiranii Umariin karratti wali dhufan ergamaan Rabbii Umariin akkana je'e yaa Umar sa'a namni rafu kanaan maaltu si kaasee akkana si deemsisaa je'een Umariis yaa ergamaa Rabbii beela malee wanni biraa kan manaana baase takka illee hin jiru je'een osoo deemaa jiranii nabiyyi Rabbii nagaa fi rahmanni isaanirra haa jiraatu mana namticha ansaaraa tokkotti dhufee hulaatti dhadhehe yeroo kana namtichi ansaaraa kun hulaa irraa banee baga nagaan dhuftan yaa ergamaa Rabbii yaa Abuu Bakr yaa Umar je'eenii ol seensise eegasii namtichi kun bishaan qabbanaawaa fidee fi akkasuma re'ee takkaas halaalchee nyaataaf qopheesseef yeroo kana waan beela jiraniif jecha ergamaan Rabbii akkasuma Abuu Bakrii fi Umar hanga quufanitti nyaatan eega nyaatarraa raawwatan booda ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gara bishaan qabbanaawaa kanaa fi re'ee halaalchamte tana laalee akkasuma gara Umarii fi Abuu Bakrii laalee akkana je'e والله جنا لقناني نعتا غن الراقابة تموتي سنجين ميلا لا يا أحبابي أبو بكر في عمر قني بيلتي منا إسان بافتي وان لغني في وان نعتا أرقتا خن الراقابة مفتي سنجين خنجتشون مي ورين أبوتين كبينيا مي أبوتين أنغو كمان خنبية بلشاتوران خنياني إساني قبا نعتا نمني دبير راقوفو garuu kan kophaa isaanii irraa tuttuqanii hanga hafe facaasan kan miskiinni meeqa beelaan garaa qullaa oolee bulu mee yaa obboleeyyan kiyya dhukkubni koroonaa nama hunda yaaddoo naqee jira mee miskiin ollaa keessan jiru hin dagatinaa akka gaafa ni'amaa Rabbiin sii kanneen irraa gaafatamtu san najaa baatuuf jecha